الآخر بسم الله الذي لا بسم الله العليم بسم الله الذي لا بسم الله العظيم بسم الله الذي لا بسم الله العليم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله توصلنا بالله بسم الله توكلنا بالله بسم الله توصلنا بالله بسم الله توكلنا بالله بسم الله توصلنا بالله بسم الله توكلنا بالله بسم الله آمن بالله أخبرنا عليه بسم الله آمن بالله أخبرنا عليه بسم الله آمن بالله أخبرنا عليه سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله العظيم سبحان الله سبحان الله العظيم سبحان الله الحمد لله الأكبر سبحان الله الحمد لله الأكبر سبحان الله الحمد لله الأكبر سبحان الله الأكبر سبحان الله الحمد لله والله أكبر يا لطيف من خلقه يعلم من خلقه يا خبير من خلقه لطيف بنا يا لطيف من خبير من خلقه يا عالم من خلقه يا خبير من خلقه لطيف بنا يا لطيف من خبير من خلقه يا عالم من خلقه يا خبير من خلقه لطيف بنا يا لطيف يا عالم يا خبير يا لطيف لم يزل وتوبنا بنزل إنك لطيف لم تزل وتوبنا والمسلمين يا لطيف لم يزل وتوبنا بنزل إنك لطيف لم تزل وتوبنا والمسلمين لم يزل وتوبنا بنزل إنك لطيف لم تزل وتوبنا والمسلمين لا إله إلا الله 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 لا إله إ
محمد رسول الله رسول الله نعم الله الوكيل رسول الله نعم الوكيل الله سيدنا محمد وسلم على سيدنا استغفر الله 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 تائبون إلى الله تائبون إلى الله تائبون إلى الله يا الله بالمسلمات يا الله بالنصر الخاتمة غفران ربنا ولك المصير لا يكلف لنا نفسا إلا وسعها وسبحان ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وتبلغ إصرارنا ما عملت على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا وارحمنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين بعد سيدنا ونبينا رسول الله بن عبد الله صلى الله عليه وسلم على أصحابه وأزواجه الجنة ويوم الوصل ويوم الوم بدي بنون والآخرة ويجعلون من رزق من رزقنا وحبات من دبنا على بلدهم ويأسرون بزمرات من أخرجنا عبي مسلين وسلين الفاتحة صلى ربنا رب العالمين الرحمن الرحيم صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الباطل والسرين باطل سوى السرين مكمل ولباع له سلما وابر اجمعين ان الله يقول من الجنه ويامر صلى الله عليه وسلم بيد المسلمين سر الفاتحه بسم الله الرحمن الرحيم رب العالمين الرحمن الرحيم صراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير الضالين امين الباطل والسرين والصابرات والباس الحمد لله ربنا عطاس ثم رسول براس ثم الحمد لله ربنا عطاس ثم الى المسلمين اخوانا ثم رسول عطاس ثم الى حبيب من وصل وصل وابره اجمعين ان الله يغفر ويرحم من الجنه ويامر من صلى ولو من ابد من رسول الفاتحه صلى ربنا رب العالمين ورحمنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير الضالين من العباد لهم الصالحين ولا يمد راشدين ثم الى ارواح من شيخنا ودعوا علينا اجمعين ثم الى ارواح بعد ادب من رسول سبحانه الله يبني الجنه وينبغي بأسماء وأنوار ولوم بدمدين الآخر والسرين وسر الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم رب العالمين الرحمن الرحيم صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير الضالين من بدء قبل الرسول المأمول وصلى الله ضارا وبعدنا أخرى من الرسل جل من الوليدين والهدين أحبابنا الشيخ رمض العافية ولنيات أن أضينا وقلوبنا وقالبنا وضوء العطاء والموت للإسلام والمن ولبنة الامتحان بكسر ولدنا ولوصل حضرات النبي صلى الله عليه وسلم الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم رب العالمين
الرحمن الرحيم من الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا ومزيدا يا ربنا لك الحمد كما سلطان سبحانك لا نحصي ثناء كما لا ترضى ولك الحمد إذا رضيت والمدار والمثل بسم الله الأولين وبسم الله الآخرين والصلاة والسلام على وحيد الله سيدنا محمد بن علي المدعو على رسول الله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نستغفرك رسول الله وصلى عطيتنا اللهم اجعل ما يمكن ومانك وإيمان الشيطان ما رجب رمضان على رسول قدير. اللهم جبنا بالعافية والسلامة لكن بدم الاستقامة وإذا من وجبنا من السماء وما صلى الله ومجنا وعلى وصحبه أجمعين. ورزقنا كما الموت والأضرار بدين يا رب الراحمين بالسبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الله لا إله إلا هو القيوم لا تأخذه سنة وما في الأرض من الذي يشفع ولا بيده يعلم ما بين يديه وما خلفه ولا يدري ما يشفع وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله والملائكة والرسل لا نفرق بين رسله وقال سمعنا وأطعنا غفرانك وربنا ولك المصير يقلب الله وسلم وسهل وتثبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأعطنا وصلنا كما أمرتنا ربنا تحملنا ما لا طاقة لنا به وابعنا وبلنا ورحمنا أنت وما انصرنا على القوم الكافرين. لا إله إلا الله لا شريك له ولا شيء قدير لا إله إلا الله شيء قدير لا إله إلا الله شريك له له الحمد لله وعلى شيء قدير سبحان الله الله أكبر سبحان الله لا أكبر سبحان الله لا إله إلا الله سبحان الله سبحان الله العظيم ربنا بلنا وتوب علينا إنك التواب الرحيم ربنا بلنا وتوب لنا الرحيم ربنا بلنا وتوب لنا الرحيم وصلى على سيدنا محمد وعلى آله وسلم وسلم وسلم. أعوذ بالله من شر ما خلق أعوذ بالله من شر ما خلق أعوذ بالله من شر ما خلق بسم الله بسم الله عليه بسم الله بسم الله بسم الله عليه. رضينا بالله والسلام والنبي والسلام والنبي رضينا بالله والسلام والنبي بسم الله والرحمن والآخر بسم الله شتيلا بسم الله والحمد لله بسم الله شتيلا بسم الله والآخر بسم الله شتيلا. آمنا بالله والآخرة تبنا إلى الله باطنا وظاهر آمنا باليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر آمنا باليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر. يا ربنا وأبعنا ومريدكنا منا يا ربنا وأبعنا ومريدكنا يا ربنا وأبعنا ومريدكنا منا يا ذا الكرم دعنا الاسم يا ذا الكرم دعنا الاسم يا ذا الكرم دعنا الاسم يا ذا الكرم دعنا الاسلام يا ذا الكرم دعنا الاسم يا ذا الكرم دعنا الاسلام. يا قوي يا بدر صلاة الظالمين يا قوي يا بدر صلاة الظالمين يا قوي يا بدر صلاة الظالمين أصل الله من المسلمين وشر المدين أسر الله من المسلمين وشر المدين أسر الله من المسلمين وشر المدين. يا علي يا كبير يا عالم المسلمين يا خبير يا عالم المسلمين يا خبير يا علي يا كبير يا عالم المسلمين يا خبير يا بارد المشفى الغم يا من يبري الرحم يا بريد المشفى الغم يا من يبري الرحم يا بريد المشفى الغم يا من يبري ورحم. استغفر الله رب البرايا استغفر الله من الخطايا استغفر الله رب البرايا استغفر الله الخطايا استغفر الله رب الخطايا استغفر الله رب البرايا استغفر الله من الخطايا. لا إله إلا الله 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 لا إله إلا
والشر ومن العظم الذي وضع على البيت ودون أصل أقربنا أزواج وطارة الممت أبن والسنين من دين وعلي المنوير من الرحمين بسم الله الرحمن الرحيم من لم يقول ومن لم يقول من عبد ومن لم يقول من أحد بسم الله الرحمن الرحيم إذا قابل وسلم إذا أرسل بسم الله الرحمن الرحيم قل أضرب الناس مالك الناس إلى الناس والناس والناس
وسنة الجنات والناس والمساجين من السبيل ورسول الله من عبد الله وآله وأصحابه وأزواجه وذريته ولبيته والمرسلين والنساء والرسول ما برهم أن الله يجعل ويقدر ما تبون من السنة ما يبون من جاههم ويبون من السنة وأنوارهم ولهم من السنة الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم لله رب العالمين الرحمن الرحيم المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن سادات الرسول والجنة ويكثر ما تبعد من الصلاة ويبطل وجههم ويبون من الصلاة وأنوارهم ولهم يبعد من الصلاة الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم لله رب العالمين الرحمن الرحيم الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سادات الرسول أينما كانوا ولا تروا من الشرك ولا الجنة ويكثر ما تبعد من الصلاة ويبطل وجههم ويبون وإذا من رسول وأنوارهم ولهم من الصلاة الفاتحة صلاة من الله رب العالمين الرحمن الرحيم الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم المنضلين ما بدأوا الرسول وأدعوا وسود العباد والبلاد الحمد لله حدار وصل وأبور من الجنة ويكثر ما أنتم من الصلاة ما يفضل وجههم ويوم من الصلاة وأنوارهم ولهم من الصلاة الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم لله رب العالمين الرحمن الرحيم الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم المنضلين ما بدأوا من الصالحين من الشيخنا بدين يقوم علينا ومؤذن يدبرنا الله أجمعين ولا رب مؤذن وسوري المدينة أن الله يمر وجعلنا ومن المسلمين ويرحمنا شمر الله وإن صلى على الهدى والهدى دون الخيار ومسلم سرار من يكون ويسر بدان والمير المدير وتبع وسلم سارهم ويجر أمطارهم من وسلم ورسول ورسول ودود العارفين ويختم لنا بالمستورات ونربي أخرتنا بالعطرات النبي صلى الله عليه وسلم فاتحة بسم الله الرحمن الرحيم لله رب العالمين الرحمن الرحيم الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ونسألك الرضا والجنة ونسألك النار اللهم نسألك الرضا والجنة ونسألك الرضا والجنة ونسألك النار يا عالم السر من الستر وعافنا واعف عنا وقلنا حيث كنا يا عالم السر من الستر وعافنا واعف عنا وقلنا حيث كنا يا عالم السر من الستر وعافنا واعف عنا وقلنا حيث كنا بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إنا إطعتنا بدرب لا دون ما شاء الله قبل لا إله إلا الله بابه محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم سقفه لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين سور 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 الله لا إله إلا هو القيوم لا تأخذه سنة وما بالأرض وأن الذي يشفع لا بيده يعلم بين وخلق ومن الوشم وهو العلي والعظيم السدر كما استدر خلق ورسول المعذور وحاضر معذور ومن جميع السرور تدرس بلا من عدونا وعدو له من ساكن رسول الله القرآن من لا حول ولا قوة إلا العلي العظيم صنع دولة وتبمات بالأحمد بالله العلي العظيم عزيمة دولة وميت الأحمد بالله العلي العظيم اللهم إنا دون أرادنا ورد المسلمين من سنة الجن والإنس والوسط والسر من القد من بشر وصوت والصوت والسوس فرد النظر من دقاء السوق والوسواس ببلا صوبك من الرجل الرسل بسر عطاولاتنا حول ونبي العلي العظيم وصلى الله على سيدنا وعلى آله وصحبه وسلم سبحانه رب العزة وما يصفون وسلام وسلام إلى رب العالمين بكل خلقه ورضا نفسي وزينة عرشه ومداد كلماته استغفر الله العظيم لي ولوالدي والاصحاب الحقوق الواجبات على رجال المسلمين والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات استغفر الله العظيم لي ولوالدي والاصحاب الحقوق الواجبات على رجال المسلمين والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات استغفر الله العظيم لي ولوالدي والاصحاب الحقوق الواجبات على رجال المسلمين والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات الباطل والسدين والشبنا والقدر من صلى الله عليه وسلم ثم لو ربنا ولا نبي رسول الله وصحبه ازواج وانصر وذريته اجمعين ثم لولا السلام مكن عمر وعثمان وعلي بن سيدنا العباس والحسن والحسين والحسن والشمال بن مسلم الى من دين ولا سبت مدبت وانصر من سلم مسلم وقبر والشتر والرسول والرسول على زين العابدين وابن سلم والبكر وسن جبر الصاد والنادي والرد وسن من وسن يسب وسن مجنون يسب وسن ابن مسلم بيدي وسن علوي ومحمد بن صابر بن رسول وسن عظم على الملك المقدم من الربع على وسن علوي وسلم ابراهيم ورسل علوي بن بكي وعلي وعلى دويله لما لو سيدنا مدر مسجاب وابن سلم المنظر وسن ابن سكران واخوان وسلم ابراهيم مرقد بالمال السلطان الوجود سيدنا الحبيب الله بن ابي بكر ادرس واولاد ابي بكر وعلي وسلم وسلم جمس دول ادرس يسوع روحي بحر الوجود
سيدنا الشيخ أبو بكر بن سلمان الحبيب بكر بن سالم بن سلمان الحبيب محمد بن محمد الأبشي مولاي الشيخ بن عبد الرحمن بن محمد الجبري ومولاي الرئيس من يقود بالأنبسان بن عطاس والشيخ علي بن البارة سلطان الأمر الشيخ من الرجالين والسنسين مساء من ومسان يوسف بن عمرو بن مسان والحمد عمر وسلم وابراهيم ومن يقود بالأنبسان البلد والبلاد الحمد الحداد والحبيب أحمد بن زيد والحبيب أحمد بن زيد من سميد والحبيب مدرمان ودرمان البار والحمد بن صالح البار يجب الحبيب بكر بن الله العطاس والحبيب عمان بن حسن عطاس والحبيب علي بن محمد وسيدنا نفسي بن الحبيب النبي سميلار والزم المقدر والشرب والرمى والسبيك والسلب وفرهم ومن من الشيخ دبر سيدنا مولانا الشيخ بن سبي عبد الله بن وسيدنا أبو محمد بن بدر محمد بن علي ثم الحبيب أحمد رحمة الله مولا بن سيد بن صابت بن أخوان سمون بن صالح تصبح مولانا بن إبراهيم ومولانا سو مولانا محمد بن وسابق ومولانا مقربنا واسم ومولانا مقرب وسبي مسلم وابراهيم ومولانا الحبيب حسين بن أبي بكر عندروس مولانا أربعة الحبيب الشيخ بن أحمد بن بكر الحبيب ومسؤول الحبيب عبد الله بن حسين عطس أولاد اسمه الحبيب حسين بن محمد طارق الحداد الحبيب علوي وسلم وابراهيم مروا الحبيب أحمد بن عبد الله بن ضارب العطاس بن الحبيب علوي وإخوان والحبيب علوي وسلم عطاس هلا بنا من عبد الرحمن شوالد عبد الرحمن محمد والحبيب بكر بن عمر بن يحيى من عمر بن طه بن يحيى والحبيب علي بن محمد أوصل من الحبيب محمد بن دروس شوالد والحبيب محمد بن أحمد المضر ولاد والحبيب علوي بن مسجاب والحبيب كتب بكر بن عمر بن مسجاب ولاد اسمه الحبيب بن القادر بن مسجاب صيبة بن الحبيب علوي مسجاب السجاب والمجيب الشيخ السجاب ولاد اسمه الحبيب محمد بن حسين دروس من الحبيب محمد نصر وإخوانه والحبيب حسين بن محمد حسين علي دروس من الحبيب صالح بن حسين الحميد والحبيب حسين بن هدي الحميد والحبيب محمد بن أبي بكر والحبيب محمد بن حسين بن عبود والحبيب سالم بن أجل والحبيب محمد بن مسجد والحبيب محمد بن أسد بن سميد والحبيب محمد بن غالب الحميد والحبيب عبد القادر بن أبي سجاب وإخوان والحبيب محمد وسلم وإبراهيم نور بن سبر ورابي عبد الله بن بصر وسلم وإبراهيم ثم والمشايخين ومعلمين والأخرون أسماء سمات المؤمنين ومن الله يسوم الجميع برحمة المغفرة من الجنة نصر ونصر الصالحين الله يبرد بنا ويؤتي كل من رسول الله على رسوله يقضي جميع حاجاتنا ويبلغ جميع مالنا ويشفي جميع رضانا ومن الصابرون يبارك لنا بأولادنا ويرزقنا بينهم يبعض من الزمن يهد بإذا بنا فضل من جميع الأهل ولي من جميع الأبد والأبد أحد والزيد والبليات اللهم اجعل جمعنا هذا الجمع مرحوما ودبر مهدي من جبل منصوما وعظم صلاة أعمالنا وطول أعمالنا وآخرنا عافية لا دينية وكلنا صالح حضرة النبي الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين آمين. الحمد لله وسيء خلق من هذا من الصلاة على المدار بالكلمة والصلاة والسلام لمن أبدا لا حبيب كنا كل من أبدا صلى على من أبدا بلا رب ومن صاب ونصر كرم من ذات كرجال المدين سلامي ما جاء سلام من هذا من ما بدل من قائد ما دون وما ضرب بقوم ضرب من يدوم ما يلقى ودبابا وملك من سبيك من ولا صلى وسلم لمن أبدا لا حبيب كنا كل من سبحان الله من قديمان ما بين السجد ما ضرب من ولا ولا نور على ضلال ولا رد من علم ونشر ما من شر سر قبل ورضوان مداء أمر ونمر سمن وراء ونمر يدر لله بالعالمين ورسولنا وبرا حبيب كنا كل يوم وعذرات من إلى كل سلم ذل ما رأى كل كل سلم سجان وشبل من زمان ونسال ما نار ما بنا ذل بسال مبي نيتا بدنا عذر وشاب وامن زراني تو أبن مولا رسول الله سلم له من بنا حبيبي كنا كل من وامر سمت من ضاضت من جل من شرامي ولا عدد من جميع جراد بين المرس والمدار سملا كنا على من وامر سمت من بغير بمن من جاد كما يرمون الجون من بدا حبيبي كنا من هذا من واسم سلم سنة ما سمنا من واسم سبلا وبين رضاي من واسم سمنا لا واسم سمنا واسم دون سلم لا سمي كما سدل ما ودلت من حيث لا من يرد واسم ولا صلى سلم لمن بدا حبيبي كريم كل مسلم سلام من شبه مسلم مسلم ودوما من دلائات من المعرب جاتنا وخلونا شمن شماوان ودمنا سنة ولا تولمنا دلا حكما وأنت تقول سنة ومن صبر وضمن كل من رامل ينقل وسلم سلام يكون ومن الله حبيب لمن ودر وما تمرت به وما استمر وما تزور من بلاد ونسلم در وعلى ونسلم در وسنة من الله من دمنا سلوة ورحمة سلم سلم دوا تتنزل من در وعلى آدم ولا صلى وسلم لمن أبدا
حبيبك نقول على ولا جل من دبر ما سمع وسمع وجل ودور ودور دار على سمع دبر ودور دومن لولا درج من العذاب ونسل ونجينا من أدون أبدا بكل ولا نعمي ولا سلنا من ولا حبيب ولا بلدنا الشباب لكل أول من أمود البداية لون ما سمسون وما سمسون وما سمون وما خلق ولا من ربي من على كرمي وقال من رسول الله ما درسنا وبين ونسنا من وقنا حديمي من نقطة وسنة لكمي مولا صلى الله عليه وسلم لمن أبدا لا حبيب غير مولد وسورة ثم الصبر والنصر والمنادر ثم الشر والوجر ثم الزمن مدامنا سنن وسمن وسمن مدارمي والسبيل ثم الشر من شر وسبيل قدم الشر من الضبي وإن بل الرسول لما رب الرسول ولما لا حبيب ولا سنن ذرية ولا سنن سنن درامي يبدأين بين قلوب وسنن ولا ولا ويار ورسول ولا سنن بي الشمس من مر سكرات ودون من حقيقة وكمن رسول ربي مولاي صلى الله عليه وسلم لمن بدل حبيبك كل من مولى المشرون وأن آخر كل من رسول الله بابا رسول الله وسمجد وأنوار وسمجد ربي أكرم يخلون منزل ورمسمز منزلمي كزربي درب المشربين والباري بكر ودربي من دون على حبيب من الوجراتي في أسكننا ويوشمكنا وصلبا معني لمن وصلبا وعضبا تولي من دوشن وموت أزمة من مولد عند بوسرياتي موت دارين من وموتات من رسول الله صلى الله عليه وسلم أبدا لا حبيبي كان يقول لي يوم نبرة سنة وما قد أنذر برسول الله كم وبدر من سنة سريون كسم ينصر كان متعر من أخذ من أخذ من سبنا سبنا نزر مزرون ورد ورد عن أعظم يمكن أن تكون من نزر وعذب من در من لا حبيبي كان ولد من سعد وعدان والحق جاد من من رسول الله صلى الله عليه وسلم اسمه بدر من اسمه بدر من مجاجون يقومي وبدر ما يوم سنة كم قد أدوم سنة وراد ودر من ابن سيدنا سلم ونعزم ولا صلى الله عليه وسلم لمن أبدا الحبيب كل ابن وتورات وصمد وصمد من وادما نبدا المسلم شيء منتقم من جاري دعوة رسول سجد نزل على سلم من رسول وسلم ودبر بلون رسول ودبر بلون الحبيب ولوي من قبل الصلاة ودون رسول الله من الله من قلبه مسلم ورسول ومن قربين وقول طرف من القبل المسلمين منكم يكون من عرب ذل الحمد لله وتعالى خير البريد من زور من السمي ولد عبدا على حبيبك لك كل وذن وضع بعد من الدور وان وضع من سمن سجر دوي البلد من سلام من قرباني دن ودعانا لمنك وذاك حين بلوغ رسول مدار من ولا لا حبيب بارك الله متسابين ولا نبي من كمر رسول ولا بيعد رسول سنة وادور لك سبحان الله رسول مدار رجل خطاب يا سبيل من سمن يا رب من رسول الله سلام دبنا بدا لا حبيب كلنا واسمن دارا دورنا رغنا دمازر من تاجمان ولا سن ودر من دار من الى ما بين سمع من سنور من سبيل من ولا حامل ولمي لم تدر من تبنا المعاني ونور من زمن زمات من جن من جن ورم دار بمن وسمع سقوا ولا سقوا ولا من قرون ولا من عربي ودار علي من سمع ولا دور ولا قد ومن رجل جنان لا رمي مولا صلى الله عليه وسلم من ودا الحبيب كره كل ما أرجو جبار وجب رسول الله ونور مدارات وسمع جبارات وسمع وسمع زغار بيان وقرون من قرون من بيت عاصمي إذا تأخذ من الدنيا ضاعت بعضهم سمع غير وجوب وسلم وجبنا من الحبيب كل ما سلم منزل دار والقسط من غرب السلام يقوم لا تعذر رسول غير تجول ونادر بين قدم وسمع وراء ويقولون وسار بيار من مسافة وسيا وفاكم درين وكرسمي مولاي صلى الله عليه وسلم لمن بدل حمل من والمنتبرين ومن ونعم ذل من مدرمي سراد من أرم لا أرم غزر بدر من هذا مدر ما بدر ذكر من منزلات من قبل وسنن من دور ما رب من جبير رسولنا على خدمي وأدى الرسول بكم هذا بحسن سيب العرب من لا حبيب من هذا دار من وسلم من دون من وسلم من ودر من ضبطين نريد من العرب من وجب وسلم سنين وسلم سلم ودر من سرق وجود من زمان من ودر من تودي من عجيب ركم من تمني عمي مولاي صلى
وسلم دائما أبدا على حبيبك لكل بشرى لنا معشر مسلمين من العلم والعادة من المدعو لنا طلعت ولنا أكرم لنا من أراد كل فلما اسمه زكنا بدل ولنا كرم جل والمتأكرم من أتاكم القرآن على وعظمي وعلى رسول الله وسلم دائما أبدا على حبيبك لكل مدعو بيراد بيقول المدمشر من شر من الرحمي تمدي لنا عند أتاكم من بدكم بشرى ربنا كرم وسعد بكل كرم لله من ولمن يرمون وسعد وعدم ومن من مطالب من سجم الصوم وسلم وسلم مولاي صلى الله عليه وسلم دائما أبدا حبيب رجل ودعوة من الإسلام ومن وصلة الربي أولادنا من الخرابين وخير وعلم الأولاد ومن بأسر من سلم وعدونا من سلم وسلم وزودان وسلات من أخامن أذن من الأولاد من الإله من سلم من الأحابي من الغد من سلم درجات أقلاب من سلم جبل السين سلم زمان دبي زوار من سلم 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 دليل كانوا سلم السلام وتنسم الزرف الأكمام كل أكمام من سلم من سلم من سلم دليل ودار قلوب من سلم درجات وما تبارك بين المؤمنين ولدنا ولا حبيبك لكل من دكم الرسول إلى نصر دار ورسم يجمع نجمي ولا دار من ولا من رسول ولا من ولا من وسمع ولا من دبر من تيك الله سلم سلم يجمع الجلاد كلمة من جلالين ذيك ما وسمع من آمين من يجمع الجلاد وتعالى بيليوتو من رسول سلم لنا ولا حبيبك لكل من خدم دبرنا نستقل به دون بابر من شول خن ولا من شاب كفنا من عادي ومن نام رسول سلم الله وما صلى الله عليه وسلم لم تأسر الدين بدون لم تأسمي ولا صلى الله عليه وسلم لمن أبدا على حبيبك خير لك كل ما يبي أجل من أبي أجل يبي من سمع من دكتور من سلمي بين الذي من سمع من أخذ من بندق من زاد قرب شوي إرمان يبني يرمان من قرب درمي مولى زلنا من على حبيبك ومن من ولجت الرسول من ذي من قد من يدري بعد إن لا يجمع أقرب ما يقمن ورمزنا لا تدبر يدا جنون على حرم أقرب من الرد ويسوقنا لذنا من أقرب من الرد سباق لذنا من أقرب من الرد ويسوق لذنا من مولى صلى الله عليه وسلم لمن أبدا حبيبك خير لك كل من رسول الله صلى الله عليه وسلم أبدا على حبيب من يا رسول الله جوك بي ذل كرم من يريد من وضرته من علم كلام له وقول من رسول الله من ذلك عند من كبر بالقبر إن كلام بي لا لا رحمة ربنا يسمع ودر على رسول يسمع وجر ولكم ناقصين لذلك وجر يسمع كرم ناري من رب وجر ولكم سكن ولكم وجر يسمع ناري من رب وجر وجر ناقصين لذلك يسمع كرم ناري من مولا صلى الله عليه وسلم لمن أبدا حبيب كل من وذاب عبدك من رسول الله من وانزل من رسول الله من مدين على النبي من المرسل من الأدب من وصبر أطرب ليس من مرضان بكر عمر ونوان رسول الله الكرم والآل والصحب من تبلون ونتقون وقلم والكرم مولا صلى الله عليه وسلم لمن أبدا على حبيبك كل من يا ربي بالمصابة لما قصرنا وبلنا من يوصل كرمي وغفر إليه المسلمين ومن ابن وصلنا رسول عرب جميع بيت بدل عرب واسمه واسمنا عظم القسم وهذه برود الفضل والمنعمات والمد الله ببالي وبخاتم المسجد من معدين معرفة كربني وانسل كرمي من المسجد ما ميادين بريد بكرمني وانسل كرمي بيد المسجد ما ميادين بريد بكرمني وانسل كرمي ورسول الله صلى الله عليه وسلم لمن أبدا حبيبك لمن يرفع أختنا قروا السامي وزمات مدية من جل ومن سمن جميع كل ما تليت آمين تذكر جيران بدي سلامي صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم الفاتحة تعالى ما نوى به الإمام العالم العربي له الشيخ ابن عبد الله السكندري رضي الله عنه على ما نوى الإمام العالم العربي له أبي محمد علي بن عبد الله بن أحمد برس وعلى ما نوى شيخنا الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى على سيدنا محمد الأمين
وعلى آله وصحبه سبحانك لا علم إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد كل حرف كتب يكتب للآبدين ودهر الدهرين أدعو عنكم وأن جميع المسلمين وقال المنبدرين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتعبير مصنف رحمه الله تعالى بالفتح, dan mengiktibarkan musannif dengan kata-kata al-fatah idza fataha ma'a min badi hikmatihi wa daka'i fatanatihi, itu daripada Allah memulai itu hikmahnya, wa daka'i fatanatihi, dan Allah menyebutkan daka'i fatanatihi, yakni kepintaran dan kecerdasannya. Jadi fatah itu, arti fatah itu orangnya ahli hikmah dan orangnya pintar lagi cerdas. Kalau Allah bukakan orang itu futuh, orang itu ujar sidin, afti futuh itu orang itu pintar, fatona lagi cerdas atau bijaksana. Wabil waji, dan dengan kata-kata wijhatun. Kenapa dipakai bil waji? Wabi ta'arrufi, dan dengan kata-kata mina ta'arrufi. Fa innal fatah yu'ti syuhud, karena fatah itu Allah memberikan fatah itu yu'ti syuhud. Setiap orang yang dibukakan Allah fatah futuh, orang itu diberikan Allah musyahadah. Kenapa orang itu kawa musyahadah lawan Allah? Karena Allah beri mereka itu futuh. Jadi futuh itu menghasilkan musyahadah. Musyahadah itu berasal daripada futuh. Kenapa orang itu kawa musyahadah af'al Allah? Kenapa orang itu kawa musyahadah kepada asma Allah? Karena inya dapat futuh. Fa innal fatah yu'ti syuhud wa ma'rifatah haqaiqil wujud, dan Allah memberikan ma'rifat kepada hakikat yang ada ini. Ketika Allah bukakan orang itu futuh, inya dapat ujar sinin ma'rifat kepada hakikat yang ada ini. Falaqad ahsana wa atqana, dan sungguh ahsana baik, wa atqana dan yakin, wa ta'biru adhan bi fataha bistitari dhamiril fa'il, dengan tersembunyinya dhamir fa'il. Idza fataha, apabila Allah membukakan iya, idza membukakan iya, ya dhamirnya fa'il dan tersembunyi yani huwa, yunbi awdan anna dzalika min kibalillah, dan itu menghabarkan pula bahwasanya yang demikian itu futuh min kibalillah, datangnya dari Allah, bukan datang dari yang lain. Artinya kenapa kata-katanya idza fataha, apabila membukakan iya. Artinya patah membukakan iya itu artinya iya maknanya Allah. Kada langsung tuh idza fatahallahu misalnya kada, tapi idza fataha. Ini orang membahas bicara masalah kalimat demi kalimat. Kalau idza fatahallah kan nyata sudah. Kenapa ujar sirin? Futuh itu datangnya dari Allah, bukan dari nang lainnya. Kalau dipakaikan kata-kata misalnya fatah Allah, bisa aja futuh itu datang dari orang lain. Tapi kalau fatah apabila membukakan iya, yakni maksudnya Allah, artinya futuh itu datang dari Allah saja, bukan dari yang lainnya. La lil abdi fihi illatun,
bukan putuh itu datang lil abdi bagi si hamba fihi ilatun, karena hamba ini banyak berisi penyakit. La lil abdi bihi, bukan lil abdi bagi si hamba, karena siapa fihi ilatun, karena si hamba ini banyak ilatun penyakit. Wala yatawassalu ilaihi bihi latin, dan kadang sampai kepada putuh itu dengan hilatin, dengan hilah, dengan cara baldalika min babil minnah, tapi putuh itu datang dari anugerah Allah Ta'ala. Minnah itu anugerah. Kalau bang, misalnya kita usahain putuh itu kita dapat kada, putuh itu semata-mata Allah yang memberi. Kada semua orang bang, apabila misalnya orang itu beramal lalu dapat putuh, kada. Kalau bang, apabila orang beramal itu dapat putuh, kada. Putuh itu anugerah Allah. Misalnya kita beramal lalu dapat putuh, putuh itu bukan hasil dari amal kita, tapi putuh itu semata-mata anugerah Allah. La allati la tatarakabu bi waqtin maksusin aw amalin, putuh itu bukan datang ia dengan waktu yang khusus atau melewat amal, kada ujar sendiri. Kalau bang kita beramal banyak lalu dapat putuh, kada ujar sendiri. Balla sabila ila futuhil ma'arifi wa isyraki wujuhil lataifi wa mahwi dhulumatil kasaifi ila bi musa adati inayatin rabbaniyatin wa datbatin ikhtisosiyatin wa nabhatin ilahiyatin. Tetapi tidak ada jalan kepada futuh itu makrifat, wa isyraki wujuhil lataib, dan bercahaya atau nampaknya jalan itu al-lataib, kelemah lembutan, dan hilangnya kegelapan itu al-kasaib, gelapnya itu kemaksiatan, kecuali dengan pertolongan inayah dari Allah dan tarikan Allah yang khusus dan tiupan daripada ilahiyah daripada Allah. Wa ta'ridatin waqtiyatin, dan wa ta'ridatin, dan datangnya itu waktu, wa nafsin rahmaniyatin durriyatin ghaibatin fil ayamil jamaliyah al-azaliyah, dan itu didapat pada hari-hari al-jamaliyah, pada sifat keelokan Allah yang azali. Jadi yang memberi putuh itu Allah, yang memberi putuh itu Allah. Wal fatu yakunu fi kulli maqamin bihasbihi, dan futuh itu adalah pada setiap makam bihasbihi, bihasbihi sekira-kiranya. Fayakunu fi asrari syara'i, terkadang putuh itu ia mendapat pada rahasia syariat, wal a'mal, dan amal. Ia dapat putuh memahami itu rahasia syariat dan rahasia amal. Wa fi daqaiqi tara'iqil ahwal, dan putuh itu terkadang ia mendapat pada nang halus-halusnya tarikot, ini hal. Wa fi mutala'atil safail asrar, dan ketika ia mutalaah as-safail asrar, ketika ia mutalaah bersihnya itu hati, wa fasihi tanazzuhil arwah bi masarihil jamal, dan luasnya bersihnya itu ruh pada halaman itu keelokan Allah, wa mana ihil ma'arifi wa rawaihi nafahatil wisal wa fi mutala'ati muhriqatil jalal. Waqad yakunu li ahli al-wisal bitalashi wal idmihlal inda dhuhuri sultanil kamal.
Dan futuh itu Allah berikan ketika hati kita bersih. Futuh itu Allah berikan ketika hati kita itu bersih. Ya, futuh termasuk futuh itu kita paham atau mengerti itu ilmu-ilmu rahasia. Itu futuh. Tapi dapatnya ilmu rahasia, dapatnya ilmu futuh itu mahajatakan hati kita bersih. Kalau hati kita banyak dosa, maka kita kadakawa dapat itu futuh. Waqad yakunu li ahli wisal, terkadang Allah berikan futuh itu kepada orang yang sudah wasil bitalasy wa ilmihlal, ketika orang itu talasy wa ilmihlal, ketika orang itu fana. Talasy wa ilmihlal maksudnya fana inda dhuhuri sultanil kamal. War'adalika futuhun wa munuhun lam tadri wala yafi biha at-tadbir wal maqal. Dan ada lagi yang demikian itu ujar Sidin yang disebut futuh munuh. Futuh munuh itu tidak berlaku ya, wala yafi biha at-ta'bir wal maqal, dan tidak sempurna dengan dia itu pentakbiran dan perkataan. Walam tadkhul tahta at-takifi wal misal, dan futuh itu tidak masuk di bawah kategori bagaimana wal misal dan perumpamaan. Walam takhtur ba'nu ala balim, dan futuh itu tidak pernah terlintas atas hati. Mimma law badat ghabratun min ramali bughuriha al-tafiha wa asrari al-lahiqah ladabat laha summul jibal. Karena futuh itu law badat, jika nampaklah ia debu daripada kerikil yang adalah di lautan yang dalam dan rahasianya yang nyata, ladabat niscaya hancurlah ia laha baginya summul jibal, gunung-gunung yang keras. Ketika futuh itu Uyasirin mendatangi itu gunung yang keras, gunung itu hancur. Gunung itu hancur. Walam yaqwa ala simaihi sam'un, dan tidak ada yang kuat atas mendengarnya itu pendengaran orang. Walam yahtamil athqalu maqali halun, dan tidak ada yang bisa menyandang beratnya perkataan orang yang dapat futuh itu halnya. Wa futuhu wijhati ta'aruf la yakunu illa inda mutala'atil jamal wal jalal, dan futuh itu salah satu jalan untuk makrifat, tidak ada ia kecuali kita memandang jamal dan jalal Allah. Jadi ketika kita melihat sesuatu perbuatan, kita melihat ini jamal Allah dan jalal Allah. Jamal Allah itu maksudnya perbuatan yang baik-baik. Jalal Allah itu ketika kita melihat perbuatan yang tidak baik. Ketika pandangan kita seperti itu, jadi Sirin, ketika melihat perbuatan yang baik kita melihat ini jamal Allah. Ketika kita melihat perbuatan yang tidak baik, ini jalalullah. Ketika pandangan kita seperti itu, berarti kita dapat futuh. Kan di dunia ini dua aja perbuatan itu, baik kada baik. Nang baik itu dari jamal Allah, jamal itu sifat sidin. Nang kada baik itu datang dari jalalullah. Jalal itu pun sifat Allah juga. Jamal, jalal itu kedua-duanya sifat Allah. Di dalam Quran itu kan ada kul kullun min indillah. Jadi semua perbuatan itu datang dari Allah. Kalau di dalam tasawuf itu ada ma asabakum min hasanatin fa min Allah,
apabila yang baik datang dari Allah, wa ma asabakum min sayyi'atin fa min nafsik, apabila datang yang kada baik itu datang dari diri engkau. Itu bagian tasawuf. Karena tasawuf itu adab, lalu ada apabila yang baik datang Allah, apabila kada baik datang diri kita. Tetapi di dalam tauhid, kul kullun min indillah, sabaratan itu datang dari Allah, kada datang dari nang lain. Kalau tasawuf itu kan adab, apabila baik datang Allah, apabila kada baik datang diri kita. Apabila orang ahli tauhid, mereka memandang kul kullun min indillah, sambaratan itu datang dari Allah. Apabila yang baik tadi dari jamalullah, apabila yang kada baik itu dari jalalullah. Jamal itu sifat Allah, jalal daripada sifat Allah juga. Kita nih pian hendak mana jadi orang baik, tapi ketika Allah terjali dengan jalal sidin, kita hendak berbuat baik tadi kada kawa. Apabila Allah tuh terjali dengan sifat jalal sidin tadi, kita hendak berbuat baik kada kawa. Ketika Allah terjali dengan jamal, kita nih hendak maksiat kada kawa. Walaupun kita di badang maksiat juni hendak bana maksiat, tapi ketika Allah terjali dengan sifat jamal sidin tadi, kita kada kawa hendak menggawi maksiat itu. Dua nang ini pangnang nang Allah terjali lawan kita jamal jalal, jamal jalal. Apabila kita gawian jurusannya sembahyang tarus, puasa tarus misalnya, Allah tajali dengan jamal sidin. Karena ada Allah tajali dengan jalal sidin, kita kada sing sembahyangan, kada sing puasaan misalnya. Ada rajak, ada Habib sebenarnya ceramah, tampar kah Josidin? Ada sih ceramah saya tampar aja, tapi sini sambil gayanya bang. Mau nangka itu berceramah, apa yang tampar kah bisa bukaan orang? Jangan tampar kah, lama lambut tuh kita ceramah orang. Ada orang apalagi tampar kah, tempiling kah aja misalnya. Kita ini kadang hawa ada orang baca makaras ono kelewatan batas kan sidin ceramahnya batisin terlalu keras, itu kada dakwah aja serba salah, lamah lambut bandar salah, lucu terus ceramah kan itu cuma lucu terus kada danonya, kada lucu tegang. Jadi serba salah kita nih ceramahnya. Apabila kada salah lama salah. Foto wijatin ata'aruf la yakunu ila inda mutala'atil jamal wal jamal fil jalal wal jalal fil jamal. Sebenarnya ujar sidin, orang itu apabila jamal isinya jalal, apabila orang tu jalal isinya jamal. Kita tuh pancak kuitan sarik lawan anak karas kalau kuitan, tapi sebenarnya isinya jamal, ia kasih sayang lawan anaknya. Bujur aja karas. Kadang-kadang bisa dipukulinya, bisa disarikinya, karasnya. Sebenarnya ia jamal kasih sayang. Dua ini bang lawan kita lah, jalal, jamal, jamal, jalal itu aja. Nah kedua-duanya ini apabila ada lawan kita lalu disebut namanya kamal. Jadi orang yang sempurna itu kedua-duanya itu harus ada, jalal, jamal, jamal, jalal. Kalau kedua-duanya ada lalu orang itu disebut kamal. Arti kamal itu sempurna.
harus dua itu ada. Coba kan kita biar kada ada penyarikan sedikit-dikit dijajak murid kita berdiam ya misalnya kada ada mengibit muridnya, kadang juga kita misalnya dijajaknya kita kadang-kadang perlu juga kapan kita keras, kapan kita lama. Bahwa mauridu dzalika alaika, dan Allah itu datang yang demikian itu atas engkau. Jadi ta'aruf Allah, ma'rifat Allah itu mengenalkan diri Allah lawan kita itu dengan dua tadi, dengan jalal, dengan jamal. Ketika jamal kita dapat nikmat, ketika jalal kita dapat bala misalnya. Itu Allah mendatangkan lawan kita. Bahkan ketika jalal kita kena, ketika jamal kita dipuji orang, dimuliakan orang, datang kena. Ketika jalal kita dicela orang, dihina orang. Nah, itu kedua-duanya Allah ta'aruf lawan kita tadi. Jamal, jalal. Papa ma'isyarat fi qawlihi, maka pahami olehmu isyarat pada perkataannya mauriduhu alaika, karena dia datang atas engkau. Datang. Dia datang wa mauridu alaika, makrifat itulah yang datang atas engkau. Annahu mimma la yulaimu tab'aka, yang tidak sesuai dengan tabiat engkau. Kadang-kadang kan kita suka suka dipuji, lalu datang kita sifat jalal Allah, lalu kita dihina akan orang. Itu nang datang alaika atas engkau. Ala itu kan lidharar, artinya nang kada nyaman. Jadi Allah tuh datang kadang-kadang nang kada nyaman, nang kada sesuai lawan tabiat engkau. Bahwa mauridu dzalika ilaika wa ma'a kauni mauridu alaika. Padahal di dalam kada nyaman itu isinya nyaman. Bahwa mauridu dzalika, dan Allah mendatangkan yang demikian itu kepada engkau. Wa ma'a kauni mauridahu alaika, serta ma'a kaunihi, keadaan Allah itu mauridahu alaika, yang mendatangkan ia alaika atas engkau. Ala itu lidharar, artinya nang mudarat. Jadi yang mendatangkan manfaat lawan kita tu Allah, yang mendatangkan mudarat lawan kita pun Allah juga, orangnya itu juga. Yang mendatangkan nikmat Allah, yang mendatangkan bala Allah, yang mendatangkan sehat Allah, mendatangkan kita sakit Allah. Itu juga orangnya ujar sini. Kalau ala itu maknanya lidharar, nang kada nyaman, garing, sehat sidin juga nama datangkan. Diulahkan sidin kita datanglah, supaya jangan kita ini sombong lalu didatangkan pulang COVID misalnya. Jadi kita nang pintar tadi, iya kena matian. Nang dokternya tuh nama rawat orang anu matinya, nang dirawat bang sembuh. Allah nama nampayahkan aturannya, bahasanya nama rawat itu sehat, nang dirawat itu kan orang sakit, nama rawat itu aturan yang sehat. Ini nama rawatnya anu meninggal berdahulu, artinya ada apa itu? Nah kayak dulu juga pian orang anu kayak itu batuk kohol maka berokok kayaknya, datang kepada dokter kenapa juga belum batuk nih, udah mau ampih ya, melihat kayak itu berokok, ikam ini berokok pang nih dokternya, jadi kan mau ampih anu
Jadi hujan kayak tadi, anu dok aja ulun ini sudah lawas berokok. Sama apa padahnya lawan pian ini, nama ulah ulun batuk ini berokok. Orang berokok ini lakas mati. Dokter madeh ulun, tapi dokter nama madeh ulun tuh sudah lawas mau mati orangnya. Mati itu kan habis umur, bukan karena penyakit. Kalau bang kita mati itu karena penyakit, itu merusak iktikad kita. Kita nih mati karena penyakit, itu merusak iktikad kita. Kita mati ini habis umur kita, bukan karena mati karena penyakit. Kalau mati karena penyakit, berarti penyakit itu memberi mudarat ngarannya. Berartinya Tuhan. Karena ad-dar yang memberi mudarat itu Allah. Ulun lebihnya penyakit itu bertunggu. Tapi kalau ulun hendak makan yang nyaman-nyaman, ulun makan. Cuman bacaan juga artinya bacaan membaca surah li'ila fi Quraisyin misalnya. Kan penyakit kita ini macam-macam penyakit. Ada kencing manis, ada kolesterol, ada asam urat, ada darah tinggi. Jadi mau hendak makan nyaman-nyaman juga, yang membacanya itu tadi surah li'ila fi Quraisyin ila fi mrihlatas syita'i wa sayfat ya'budu rabb hadzal bait alladzi at'amahum min ju'i wa amanahum min khauf Allah mengamankan daripada rasa takut. Kita ini kan acak mana aku makan ini bisa darah konek pulangnya, lalu makan lalu enak. Ana inda dhanni abdi bi fal yadhunna ma sya'abi. Aku ujar Allah terserah sangka hambaku. Apabila ia menyangka aku makan kambing ini bertambah darahku tinggi, maka ia bertambah darahnya, karena ia menyangka Allah badahulu nangka itu. Menulun makan daging kambing, alhamdulillah masih makan apa namanya itu, tongsengnya makan. Masalahnya nyaman. Ada juga orang mudahan ini jadi obatnya. Padahal tekanan darah tinggi makan kambing tadi, mudahan jadi obat. Iya, niatnya gitu, mudahan jadi obat. Wa maqani mauridu alaika bahwa mutafaddilun wa mutatawilun bi alaika. Maka Allah itulah mutafaddilun yang memberi anugerah, dan Allah itu mutatawilun bi alaika. Allah itu panjang memberi nikmat atas engkau. Fa'ib qadrahu, maka kenal olehmu akan qadarnya. Maka kenal olehmu akan qadarnya. Fadzalika kharijun an wus'ika, maka itu keluar daripada usaha engkau. Maka itu keluar daripada usaha engkau. Wa qasurun anru fahamuka hatta wa qasurun anru fahmaka hatta fataha wajah ta'aruf ilaika fihi wa wajah ta'aruf huwa ayyarzuqal fahma andu fima man nabi alaika. Dan jalan kita ma'rifat yakni ayyarzuqaka, Allah memberi rezeki akan engkau, akan pemahaman daripadanya pada barang yang mana Allah memberi anugerah bihi dengan dia atas engkau, min rab'i darajatin, yakni daripada tingginya derajat kita. Misalnya kita dapat tadi bala musibah, itu kan Allah nama memberi. Kenapa Allah memberi bala musibah lawan kita, memberi macam-macam penyakit lawan kita? Karena Allah supaya kita paham. Allah memberi kita pemahaman sakit itu meninggikan derajat. Jadi di dalam sakit jadi orang untung
orang-orang yang berisi penyakit. Jadi kenapa Allah beri kita tuh penyakit betunggu misalnya, itu Allah hendak mengangkat derajat kita. Artinya supaya kita paham kenapa kita ini berisi penyakit. Satu, min robi darajatin, Allah mengangkat derajat kita. Wa ziyadati hasanati, dan Allah menambahi kebaikan kita. Jadi kalau meninggikan derajat dengan amal soleh ini, ujar Allah, mbak amal soleh ini pengoler derajatnya hendak melewat amal soleh. Kadang mungkin orang ini kubari ijanya penyakit, dia beri Allah penyakit lawannya. Apa tujuan Allah? Mengangkat derajatnya. Nah, asalnya golongan 3A jadi golongan 3B, diberi Allah penyakit lawannya, karena meninggikan derajatnya melewat amal soleh. Orang ini pengoler. Atau meninggikan derajatnya melewat bersedekah, koler juga orangnya. Jadi kubarija ujar Allah penyakit lawannya. Apa penyakitnya? Bisulan gak ada sengampihan misalnya. Kalau penyakit kencing manis itu kan, itu penyakit termasuk sudah kelas berat, karena kencing manis itu efek sampingnya banyak. Bisa ke mata, bisa ke gigi, bisa ke alat pita. Itu kan kencing manis itu penyakitnya banyak jurusan, sampai ke paru-paru, sampai ke ginjal. Jadi kita boleh memilih itu, jangan sampai diberi penyakit kencing manis. Kenapa? Mudaratnya banyak benar. Karena nyaman kencing manis pun habis. Kencing manis itu punya bisi sana, kolesterol, asam urat, tambah nang lain-lainnya. Ya jelun tadi efek samping dari kencing manis itu, apabila ke mata, mata kita kada melihat. Apabila ke alat vital kita impoten. Itu kencing manis. Asal kencing manis itu uji orang karena kita ketujuh makan yang manis-manis, termasuk nang maulah kita kencing manis temakan janji manis karena manis juga. Jadi nang manis-manis itu maulah kencing manis, termasuk temakan janji manis. Jadi Allah memberi kita musibah. Kenapa? Min rafi darajatin wa ziyadati hasanatin, karena Allah menambahi kebaikan. Wa takfiri khatiatin, dan Allah menghapus akan dosa-dosa kita. Ini ujar Allah menghapus dosa orang nih. Kalau dengan ibadah istighfar koler orang nih, kubari penyakit aja sudah, supaya dosa-dosanya itu habisan. Jadi cara Allah Ta'ala tuh untuk menghapuskan dosa kita ini kan macam-macam. Dibari sidin lah bala musibah, dibari sidin lah penyakit. Sidin tahu pengelawan keadaan kita ini, baca istighfar koler, beribadat sama aja pengoler ujalah. Jalurnya supaya orang ini tinggi derajatnya, bertambah kebaikannya, kubari penyakit aja. Mimma la yusa syukruhu minal fadail, aturannya ujar sidin, ketika kita dapat penyakit itu kita bersyukur. Aturannya bukan lagi sabar tapi syukur aturannya. Tapi jarang bangun penyakit itu alhamdulillah, misalnya aku sakit gigi misalnya, kalau yang ada kurang biarlah sakit ini bersyukur aja, biar jauh, jangan dimaksudnya lawan kita. Apabila kita dapat penyakit, kenapa kita syukur? Ya tiga tadi, Allah tinggikan derajat, tambahi kebaikan, dan Allah hapuskan dosa-dosa kita. Khati'atin, bukan sebuting dosa aja, banyak. Apalagi bisi penyakit, jangan itu. Humal yom kafaratu sanatin, ujar Rasulullah, garing itu sehari, garing panas sehari itu kiparat dosa setahun. Ini kita garing panas, cuma kita masih bisa garing panas langsung makan paracetamol, lalu ambil garing panasnya, padahal garing sehari itu kiparat dosa setahun.
Sampai ada di hadis Nabi yang lain, barang siapa garing 3 hari, Allah ampuni dosanya seumur hidup. Apalagi garingnya lawas. Masukin tuh lawas mana garingnya aja 3 tahun, misalnya tinggal tulang jawaknya, apa bagiannya Jadi jalur Allah tuh hendak membaiki kita nih. Di Bari Isidin kita itu sakit, di Bari Isidin kita itu garing, termasuk garing kada sing duitan. Nah itu garing juga, ada garing kantong. Kan garing juga kanker tuh, kantong garing. Jadi aturannya ujar sidin syukur minal fadail, karena di dalam garing itu fadail, di situ banyak kelebihan Allah, anugerah Allah, wa ni'am dan nikmat, wal minan dan anugerah. Jadi di dalam garing itu sebenarnya isinya nikmat. Wa asbagha alaikum ni'amahu zahiran wa batinan. Allah memberi kamu ni'amahu, nikmatnya zahiran, batubi-tubi, baik zahir dan batin. Zahir itu sehat, wa batinan itu sakit. Jadi di dalam sakit itu nikmat. Jadi nikmat lawan Allah itu diberikan sidin lawan kita batubi-tubi. Tapi bagi orang yang paham juga bang, mana nggak ada paham ini ya ngalih sedikit-sedikit curhat. Yang ngalih bahasa curhat tuh ya sedikit-sedikit mengeluh. Kita dirancangkan besi penyakit rasa kita nang paling berat, besi penyakit rasa kita paling berat. Rasa kita paling berat. Batis bekorengan tuh rasa kita aja sudah nambah korengan, pada orang banyak lagi lebih daripada itu. Bi bawatinil bala wal mihan, karena ada jadi bawahnya lah. Wa ila yusabbi qawlihi jalla dzikru asbagha alaikum ni'amahu zahiratan wa batinatan, dan Allah bertubi-tubi atas kamu memberi nikmat, baik itu sehat, wa batinatan dan sakit. Jadi sakit itu pun isinya nikmat. Kenapa nikmat? Karena di dalam sakit meninggikan derajat, menambahi kebaikan dan menghapuskan dosa. Jadi ujar sidin nikmat juga sakit itu. Maka sakit itu tadi 3: meninggikan derajat, menambahi kebaikan, menghapuskan dosa. Al-zahirah ma dhahara min ni'amil ta'ah wal muwafaqat wa dilalat an-nabawiyyah wa turuqi al-ilmiyyah wal amalil badaniyat wa ghairi dzalika min sa'iri ni'amil hissiyat wa batina min al-mathubati wal qurubat wa ta'arufat ar-rabbani fi bawatin mahwi ad-dunyawiyyat malaka bidzalika min al-masalihi. Al-zahirah wallahu a'lam. Al-Fatihah. La hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam rabbil alamin arrahmanir rahim amin. Bismillahirrahmanirrahim rabbil alamin wa sallallahu alaihi wa sallam wa barik wa sahbihi ajma'in ya maulana ya mujib ya hadirin.